undu uyu ucungiriirie makorwo makiambatĩria tigiti gukiri uguo ni mathiĩte na mbere na kuga undu uyu ucungiriirio ni kugereka ngarama ya maguta niria yonekanite guthii na mbere kuhutia sekta itiganite. Wa Munyi aratariria. Ngari ici urona thiini wa stage na Vashaita nathi tiathi gutare no ni tondu tigiti niguo ugiririirie ikorwo na thi ta mutugo. Ũritũ ũyũ wa thi kwaga kũhũthĩra ngari ici nĩ gũkorwo tigiti nĩ muongerera igũrũ wa ũrĩa ũkoragwo hau kabere. Athii arakanyuĩra nĩ arĩa marutaga wĩra thĩinĩ wa mĩgũnda ya mahũa arĩa makoretwo magĩthiĩ magũrũ nĩ matirĩ na ũhoti wa kũrĩha tigiti ũyũ mwerũ. Gharama ya maisha iko juu sana na sisi wananchi wa chini wanaumia. Kwa hiyo mimi naomba tu serikali ya William Ruto tafadhali kaweze tu kutekeleza majukumu ambayo mleko IDC wananchi chini. Kulingana na dereva mwe wa sako ya Satima Mora Mwangi augĩte athii aingĩ marenda ingĩ akinyitwo mbaru nĩ Walter Risa ũrĩa nĩ mũtwarithia wa nduthi akiuga atĩ kwambatĩra kwa thogora wa tigiti gũcũngĩrĩirie ũkunderu wa athii nĩ ũndũ wa thogora wa maguta kwambatĩra. Hili ni wachache na ambao wanakuja huwa wanalipa pesa wakiwa wanalia. Sasa kuna msafiri yote ambaye anakuja kwa uwanja atatoa pesa haraka na mkuu kama ni bargaining power na moja shilingi 300 anakuambia hapana nilikuwa na 250. Sasa inabidi wakati mwingine mtu wa matatu angekoga ili ahudumie mtu. Sasa sisi watu bodaboda tunaumia sana. Hapo kitambo ulikuwa unabeba mtu na shilingi 50. Jinsi walivyoongeza mafuta ukiambia mtu shilingi 100 ni vigumu sana kutoa shilingi 100 na bidii wateja watembea. Mshauri muthini atariirie matirahota guthie mwena wa Nairobi ni undu wa kwambatĩrio gwa tigiti kuma ciringi 300 nginyagia 350. Mĩario yake ikinyitwo mbaru nĩ Peter Muthanga ũrĩa atetia thirikari nĩ ũndũ wa kwambata. Kama unabeba mzigo kutoka hapa kwenda Nairobi maybe kwa 200 inaenda 300 na tuna hiyo pesa, so tuna tuko naye watu waangalie maneno ya mafuta. Ombi langu kwa serikali ni hii, kama hii serikali inajali mwananchi ya chini itekeleze ile ilema mwanzo. Walisema ya kwamba mafuta itaenda chini, walisema gharama ya maisha itaenda chini, wale peleke hivi yote chini. Haine Hamding TV, Teta kwa Mobi.